Alhamdulillah, sekarang lagi istirahat nih, ntar kita lanjut lagi teman-teman. Bakso tuh, makan somai nih malam-malam. Tadi buka belum makan apa-apa, cuma makan lontong doang 5 biji. Apa tuh, Situ Halimun. Ini jalannya kebetulan arah Pelabuhan Ratu nih teman-teman. Kalau ke sana lagi noh, arah Pelabuhan Ratu. Sono. Kita nih. Yuk, sekarang kita nyebrang ya, udah pelan-pelan nih nyebrangnya, baik-baik. Dari papan bang itu. Papan mau belok, lu palang-palangin. Iya. Yuk, kita lanjut jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi bersama saya di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, nih kita masih dalam suasana bulan Ramadan nih ya, Bang ya. Ya. Nih kita ada salah satu undangan dari sahabat kita. Di mana ya Bang ya kira-kira tempatnya? Di daerah Sukabumi dah kalau nggak salah. Sukabumi di Iya. apa? Bojong Haur kalau nggak salah ya. Haur. Bojong Subscriber Haur kita teman-teman. itu. Salah satu apa subscribe kita ya. Subscriber. Subscriber kita. Wah, sampai ke belibet mulut. Nah, sekarang kita mau ke sono. Kebetulan saya nih lagi habis isi bensin di pom bensin Leuwinanggung nih, kita start ya. Iya. Jauh perjalanan ini kita. Perjalanan kita lumayan masih jauh, kurang lebih 5 jam. Ini kita udah 9:30 di sini. Ayo teman-teman, kita lanjut lagi. Kita mau ke apa Bojong Haur teman-teman. Yuk, Sukabumi, kita lanjut. Iya. Sukabumi Kabupaten teman-teman. Nanti di sono kita rencananya mau buka apa sahur, bukan buka Sahur, bersama. iya. Kita sahur bareng di sono Iya. sama salah satu sahabat kita di sono yang kita udah tunggu-tunggu dari kemarin. Yuk teman-teman, kita lanjut ke sono. Iya. Oh, temen gua satu lagi duduk aja noh. Yuk kita lanjut. Lumayan perjalanan nih kurang lebih 5 jam. Mudah-mudahan perjalanan kita lancar, nggak ada satu apapun kendala cuaca, mudah-mudahan terang. Yuk kita lanjut. Ya, Bang. Sini loh. Rokok mulu. Alhamdulillah teman-teman nih, saya sekarang lagi istirahat nih, udah nyampe Curug. Tadi kebetulan di Cibinong kita ngaso dulu tuh, karena kejebak hujan. Udah gede banget terus banget sono. Mana nggak bawa jas hujan ya, lama nih. Dari gas sampai kering nih. Ya, karena pada ngaso tuh, ada apa? Ada jajan, jajan somai, gorengan. Ini kita kira-kira berapa jam lagi Bang ke sono? Ya, kira-kira kita antara 3 jaman lagi nih. Oh iya, masih jauh banget ya. Ini kita masih belum masuk ke dalamnya, jalannya ekstrim, teman-teman. Ini demi apa Bang ini? Ini kita demi apa? Undangan sahabat kita di sono. Iya. Jadi kita apa namanya? Kita berkunjung ke rumah dia. Iya, subscriber kita ya Bang ya. Subscriber kita ini kebetulan salah satu subscriber kita mengundang dari Kecamatan Sukabumi. Jadi kita dari Bekasi menuju ke sono sekarang. Alhamdulillah, sekarang lagi istirahat nih. Ntar kita lanjut lagi teman-teman. Bakso tuh, makan somai nih malam-malam. Tadi buka belum makan apa-apa, cuma makan lontong doang 5 biji. Ceplosan dah. Nah, kalau pesen martabak ada Bang? Martabak, martabak, martabak. Jadi kita bentar lagi mau lanjut lagi nih Bang, biar bisa sahur ke sana ya. Iya, kita ntar lagi sedikit lagi dah. Kita, kurang lebih 10 menit lagi kita start lagi. Iya. Ini pada pegel ketek, pegel sakit ujung. Iyalah dari Jati Asih ke sini. Pas dia bilang tuh, padahal ini isi 5 biji kan rombeng. Isinya ini, isinya alat-alat renong. Alat topeng. Alat topeng. Alat topeng kita. Pokoknya kemanapun itu ke bawah terus teman-teman. Iyalah. Dalam keadaan apapun peralatan yang full dibawa terus, penting gitu. Teman-teman, ini jalan raya di Curug nih. Badak sana tuh. Lanjut lagi. Itu lagi ngaso nih. Pinggang udah kenceng nih. Ya Bang, kita ngasuh dulu ya. Ngasuh dulu ya. Banget temen saya like. Udah like lo katanya tuh. Pantat panas. Panas pantat. Kalau mau jajan jajan somar ya nggak apa-apa no. Tapi udah jajan kita tadi. Teman, sekarang gua mau lanjut lagi perjalanannya karena masih jauh banget perjalanan kita. Ya, di sana sawah apa teman kita udah nungguin. Aku tuh dia bergadang. Ya. Dari ngarep-ngarep kita aja nih tadi. Nyok, kita lanjut lagi. Bang, siap. Kita jalan. Tuh. Panggul tas gua tuh. Ya, berangkat lagi. Aduh, alhamdulillah teman-teman. Tadi gua sempet apa ya, bolak-balik nyasar nyari gang ini nih nggak ketemu-temu nih. Mana? Oh, kamera gua nggak tahu. Oh, selamat datang di apa tuh Situ Halimun. Ini jalannya kebetulan arah Pelabuhan Ratu nih teman-teman. Kalau ke sana lagi noh, arah Pelabuhan Ratu. Sono? Kita nih. Nah, lurus sono Pelabuhan Ratu. Kalau kita nih ambil ke kiri, tengah atas lagi. Yuk, Kurang lebih kira-kira dari sini berapa jam? 1,5 jam lagi. 1,5 jam lagi, lumayan lah perjalanannya kita. Ini kita udah hampir jam 1 ya. 2 itu. Jam 2 ya. Mata udah kotok, ngantuk nih, maaf. Ayo udah lanjut Kita aja. lanjut lagi teman-teman, ke atas. Ke apa arah Situ Halimun. Haus banget dari tadi, tenggorokan udah kering ini. Berapa kali keder kita Bang? Berapa kali keder? Kayak keder mulu ya? Lapas ya? Di lapas ini. Lapasnya teman-teman. Lembaga pemasyarakatan nih, lapas daerah Sukabumi nih teman-teman, Kabupaten Sukabumi. Oke, ini tuh. Nah, kita jalannya sepi banget teman-teman tuh. Jam 2 lewat atau Bang? Hah? Jam 2 lewat. Jam 2 iya, jam 2 lewat 6 menit tuh teman-teman. Sebentar lagi semua sahur. Ya, orang-orang tuh bilang, loh, gua belum tidur aja nih. Masih kaya banget kayak kalong. Oh, enggak tuh. Jalannya sepi banget. Oh, jalannya udah sepi banget tuh. Cuma dua motor doang kita. Ini masih sekitar lapas gitu ya? Iya, masih lapas Kiara ini Bang. Kiara. Oh, Kiara. Kiara Sukabumi ya? Iya. Jalannya lumayan. Apa, banyak lubang juga teman-teman. Di samping saya banyak pohon-pohon tuh. Kayak pohon-pohon angsana gitu, gede-gede banget. Rongkom ya? Rongkom barier itu. Yo. Baru serem pohonnya. Wah, jalanannya kagak mulus. Banyak lubang-lubangnya teman-teman. Kita kudu hati-hati juga. Oh, mata baru ngantuk juga nih, bukan apa-apa. Teman-teman, kita nyampe jembatan gantung nih ya. Wah, lah kali gede banget. Mana lampunya pada ngeberanang, no, pengen toy begono. Yuk, sekarang kita nyebrang ya, udah pelan-pelan nyebrangnya, baik-baik. Dari papan Bang itu. Dari papan mau belok, lu palang-palangin. Iya. Yuk, kita lanjut jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, kalinya lebar banget tuh teman-teman. Wah, lampunya pengen. Lampunya pengen beranyai. Ngeberanang tuh. Jarang-jarang nih jembatan di lampu ini segini mah teman-teman. Air ke bawah sampai bunglak teman-teman. Wah, kita mulai sibuk jalan. Wah, goyang-goyang. Jembatan teman-teman goyang-goyang. Jalannya kita mulai ekstrim teman-teman. Oh, lihat tuh, batu-batu. Waduh. Udah mulai nih. Kayak sampai ajul-ajulan kayak kodok. Wah, jalannya bener-bener batu-batu teman-teman. Ini kalau sini kalau habis hujan ya, wah, ini parah banget kepada. Iya. Oh, aduh. Pokoknya kalau kita dari sono tadi kita sebelum nyebrang kita makan ya, sampai ujung sono pokoknya lapar lagi. Nambah lagi. Terus dulu. Jalan loh. Ada orang tadi loh. Apa? Satu motor berdua loh. Mungkin pulang kerja apa dari mana loh. Udah jam segini. Bener-bener dah, gue masih gentayangan aja nih, kayak banget aja dah. Oh, tuh. Jalanan loh, makin parah, makin ke depan teman-teman. Taruh. Otot pada pegel. Ini alhamdulillah emang udah sampai kita ya. Iya. Noh, teman-teman ada ketekesannya nggak tuh? Jam berapa Kang ini udah? Tadi teman-teman, sebenarnya saya tadi mau masak ya. Tadi kan kita melewati beberapa pasar. Sayangnya pasarnya di sini nggak ada yang buka. Karena takut diutang kali mah. Ya. Jadi kalau kita numpang sahur di sini kayaknya nih. Oh, jadi enak lah rumahnya. Oh. Oh, yang atuh teman saya nyinggirnya udah noh. Mata sini kita tempat teman. Matanya udah sipit banget kayak Cina. Udah lelah. Jalan tanjakan luar biasa sih. Ini kalau siang mantep banget pemandangannya nih. Oh. Ujuk buneng lihat noh tanjakan gua motor sampai anjul-anjulan. Kalau kata makan udah lapar lagi, bagusnya belum makan jadi kagak lapar-lapar. Aduh. Ini kita udah sampai, salah satu sahabat kita udah undang, alhamdulillah ya kita udah sampai teman-teman. Walaupun perjuangannya luar biasa tuh, mata ngantuk. Jalanannya wah, kebetulan juga abis hujan tadi ya. Habis hujan. Sampai mater-mater kayak gitu. Di Bogor kita kehujanan bang. Iya. Di Bogor, di Cibinong tadi iya. Sempat kehujanan juga, sempat neduh tuh ya. Aduh, hujan deras banget. Terus pas kita jalan lagi tuh sebelah sana nggak hujan. Akhirnya kita lanjut lagi kemarin tuh sampai sini. Nyasar-nyasar berapa kali tadi, sempat nyasar di Cibadak. Kata tukang kamera saya katanya jalanannya bukan begini, balik lagi. Pas tanya lagi sama orang, ke sono bang, balik lagi. Sempet 3 kali bolak-balik. Pas tadi pas udah nyampe di lapas itu tadi, di depan lapas Tiara. Ya, lapas depan situ ya, Kang. Nah, ini katanya bener. Nah, pas itu dibilang bener katanya, masuk ke dalam, udah masuk ke dalam, dia masih bingung di sini. Ini bukan ya, melongo sempat ngaso dulu tadi nanya sama bocah-bocah di sono. Yang lagi pada nonton TV, lagi pada sahur. Dia bengong ngaso dulu, akhirnya dijemput sama teman kita. Alhamdulillah nyampe sini teman-teman. Jam 3 lewat teman-teman. Yuk kita ke sana yuk. Aduh, air seger banget deh. Alhamdulillah teman-teman. Apa yang tak udah kena yang orang udah semoga bisa. Udah obatan ini, udah obatan loyo ini. Dari Jatiasi. Kenapa ke sini? Udah. Makasih Bang Awal, nggak usah repot-repot dah. Minum air putih lu seger banget teman-teman. Nih. Minum dulu biar nggak doyong badan. Doyong lagi. Gue takutnya motor gue ngejeos, dipaksain aja, belum ganti oli. Belum. Gue takutnya nggak kuat ambilnya. Teman-teman ngomongin motor kan ke kios, jalan-jalan ganti oli, apa yang diomongin sekarang? Jarak jauh, oli koting juga. Lupa. Itu motor gue settingan basah itu soalnya. Makan roti, sahur. Ini rekan kita ya, sahabat kita nggak bisa ngikut ya Bang Unil ya Bang ya? Iya. Itu Bang Unil lagi ada apa? Lagi ada bisnis. Lagi ada bisnisnya terus di sini. Pala tuh ada apa gede banget tuh. Tuh. Oh, tawon nih. Tawon. Adanya pala segala bawa tawon ya, kata orang dah. Tawon madu nih Bang, tawon madu Bang. Ya antot lumayan. Entar pagi-pagi kita ke situ Bang, apa-apaan. Teman-teman, pagi-pagi ke sono. Pagi-pagi masih mau tidur. Alhamdulillah, sampean juga akhirnya sama Bang Awal. Gue sekali ke sini. Iya. Sama Acep, sama Ali, sama Koben. Ali ya. Cuma jalanan nggak begini, Yong. Acep ponan gua. Acep apa geos dia? Iya. Kasar kali ya. Motor caing suka kayak motor kedung, kayak motor buan. Enggak kayak motor. Iya, kayak motor unil. Geos. Geos. Oli babang celak. Kira gua pegang kuat nanti. Pegang. Nggak bisa ngebayang dah kalau pegang. Pegang ambang andat dong gitu ya. Kekuatan orang. Bang Unil lagi ada kerjaan ya? Iya, lagi ada kerjaan. Jadi nggak bisa ngikut. Dulu mah enak ya. Kerjaan nggak bisa tinggal. Enak. Enggak, enaknya Kang. Dia banyak banget itu. Sampai ke sini, lah dulu min nih, tadinya kita mau ngedirin tenda di sini, maksud gua. Iya. Nah, udah gitu untuk tempatnya sekarang udah lama, udah beberapa tahun lah, udah beberapa tahun aku ke atas takutan sana. 2 tahun ada gimana? Enggak, bulanan 2 tahun, ada 2 tahun setengah mah. Anjak apa jadi camping. Luar biasa. Besok kita lihat, belum tahu kayak gimana spotnya. Enak banget tuh, Pen. Aw, coklat apa gurih banget. Masuk gue lapar, makan aja dah. Yang penting kenyang buat Berlima udah sempat. berempat juga dulu, pasang-pasangan. Malam ini mana? Nyampe, WG ini nyampe nya. Teh dulu nih, itu lah nikmat banget teh dah. Biasa seadanya aja makannya. Tuh udah disiapin sama orang tuanya Bang Awal tuh, teman-teman, alhamdulillah kita dijamu. Seadanya aja. Alhamdulillah ini udah mewah banget, Bu. Udah alhamdulillah banget kita. Ayo nih teman-teman. Ayo saya makannya. Ini kan kampung mah seadanya aja. Wah, ini udah nikmat banget, Bu, alhamdulillah. Ayo makan. Ayo, Rasa ingsak. buka aja. Lama aja mah. Masih di sini. Ayo. Oh. Tuh, teman-teman. Ini menu sahur hari ini kita alhamdulillah dijamu sama orang tuanya Bang Awal. Dari jauh, dari Jatiasih kita ayab-ayaban. Pantesan apa yang nggak ada. Teh banget teh. Ayo. Pokoknya mau ngeteh dulu. Oh, ya. Apa apa ini? Ngopi ya, Bang ya. Ngopi. Ngopi. Teh. Mantap. Sop-sopan bohongan lu nggak ada orang. Iya, mantap dah. Kuahnya. Ayo Bang Awal. Ayo. Kita salon. Nah, temen-temen nih. Kita lagi santap sahur nih sama Bang Adin Kok Kebon, sama Bang Awal nih. Sama sahabat kita juga dari Jatiasih. Alhamdulillah. Tapi ini kenapa, Bang? Ini kenapa ini, Bang? Kang apa? Kang apa? Kemas ya? Apa ini nila apa? Nila kayaknya, Bang. Nila itu nila. Nggak tahu ya. Oh ya, Bang. Ini kalau ada sempang, gua minta sempang, Bang. Sambal mantap banget ini. Kemarin menggoda banget. Nikmat banget ini. Kabrakan lah. Masak dari jam berapa? Jam 2. Jam 2. Dari semalam udah pengen masak, matang dulu, kata tar dulu. Kalau udah nyampe aja nggak apa-apa. Tungguin. Nggak tidur, malam, Mas. TV yang belum mati. Gue juga udah punya firasat, tapi lu nggak tidur nungguin udah gue nih akhirnya. Ini ikan ini. Ayo naik jalan, kita lagi numpang sahur nih. Numpang sahur jauh banget nih di Sukabumi kita. Kampung apa namanya? Kalau ini Jogjogan masih masuk ke Kampung Buyung Hawa sebenarnya, cuman karena bisa aja. Kabupaten ya? Sukabumi. Kabupaten Sukabumi. Luar biasa, teman-teman. Oh teman-teman, kita sahur deh. Masya Allah berkah dah. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini mah beli sayuran juga tahu. Pasarnya kan di sono pas sebelum masuk gang sini tuh, Pik. Gitu. Pasarnya di situ. Kenapa di sini mending jual sayuran? Ada yang keliling cuman nggak paling hari Selasa doang. Di motor. Di rumah mama tuh, Bu. Oh, ya, Bu, makasih banyak. Ditambahin lagi aja tuh. Ini udah banyak banget. Agak muat piringnya tuh. Nambah Rob. Masih banyak masih mah campur. Bagus. Bagus. Tambah. Sayurnya aja tambah. Nasi jangan. Masih banyak nanti lagi. Oh nanti. Boleh. Cocok sambal, tahu, masya Allah. Sedap bener teman-teman. Lagi kerupuk mantap lagi. Bes. Tangannya kemana nyampe? Iya. Kayak sinyal. Ya pokoknya luas. Nambah bang. Ikan masih banyak. Lagi bang nambah. Biar kuat besok kan mau jalan solo kan. Waduh beda malu-malu nih. Kalau rumah makan dua piring. Airnya masih ada. Jahilin ya. Habis makan di piring ya. Ya, itu di takol Siap ya. Kita mungkin sendok nih. Ini ya, makan. Cepet kita habisnya. Kalau pakai itu lama ini mulai enak. Yang tolong. Gedean. Orang. Itu bang enak tuh. Kerupuk, di kerupuk tau. Kalau udah bisa makan enak banget, mana dulu ya. Karena makan itu boleh, tinggal dulu singkong lah, musik makan enak banget ya. Apalagi gila, udah banyak banget tuh. Ada sayur, ada ikan mas, ada tempe, tahu, lengkap banget tuh. Apalagi ada sambelnya. Ada sambal mantap, udah uplok banget ya. Pokoknya.